चर्च अहुम सिदोखरे इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा ट्राइबल कॉलोनी द लैंगा की क्वार्टर मरक्ता लोन यादब मवोंग द साजिलंबा चर्च अहुम ngarang nongalamdaida mari lainaba authority na yamlaba police personnel singa loinana eviction tawkhre pausi asina phangba pauna hai ngarang thugai khraba church singa dude Evangelical Baptist Convention Church, Evangelical Lutheran Church Manipur amasung Catholic Holy Spirit Church ne church singa du ngarang ayok pung mari rom taba matamda mari lainaba authority gi miyoi sing yauna masing yamlaba police personnel singa loinana eviction tawkhibani hai re Kumjal ising amaga chamapan humbudraga mari dagi hauduna laingak na tribal colony gi mafam asida type 4 quarter sing saduna tribal government employees sing gi oiba quarter sing mafam asida sakhiba nei BJP laingak lakpadagi ariba quarter sing adu sidok laga anauba mathol longba residential quarter sana ba thaurang lokhatkiba nei laingak na quarter sing adu sidokhiba matamda church ahum asi Manipur High Court na interim order ama taduna status ko ngak laga thamnaba khangan badage church adu soganda na thamlakhiba nei April marida Manipur High Court na pikiba topa order amada hana thamlakiba status ko ngaknaba order adu lauthokibadage district asigi mari lainaba authority na eviction order thoklaga churching adu lauthokibani haina police ki pauna haire Langol Reserve Forest area da sajilamba yum kunmapan takthokre Langol Reserve Forest ki manung chanba khabam block ke compartment number 6 da laiba chief minister Nongthongbam Biren gi AC su oiriba mantri pukri ge lamlongai village da Kanglon kai na nauna sajilakpa yum kunmapan ngarang Central Forest Division na takthokre yamna santi oina irang amata thoktana chathagiba drive aduda yum manga amade hana masa na sidokhiram lei Central Forest Division gi DFO su oiriba Conservator of Forest RK Amarjit na lusingduna team ahum thongna khaidoktuna Imphal East Police ki additional SP ke Bijoy yauna masing yamlaba nupi policing yauba police team amaga loinana Ayuk pung 3 minute kuntra dagi eviction gi mafam adu yauke forest amadi police ki masing yamlaba team aduna mafam adu da sangsilakpa du ubadage yum gi mapusing na masa na yum sing sidok pa hongnakhe adumoi namak forest staff sing na yum kun mari sidokhe yum manga amana masa na hana sidok laga lairamkhe Central Forest Division na yum sing adu da mamang tha March kuntra ga mathoi da so cost notice thaduna April mari phobogi manungda mafam adu da yum sajinduna laisinbagi maram pirak na bakhangan khibanai Matamasi fawda chapsaba paukhum laktabadage April 10 fawbugi manungda yum aduda leiba pochai sing hondoktuna mafam adudagi hongdokhinaba khangan khibasu laikhre haire ngarangi eviction aduga mari lainana Conservator of Forest RK Amarjit na aikhoigi paumi da hai ngasi eviction tawriba mafam asida lairiba sing asi ayamba na Forest Rights Act FRA ge makhada claim tawba sing na ayamba ni adubo ngasi lokthokliba yum sing asi de FRA da de claim tawbiram laga lairiba sina topa na laiba yum sing oiba duga FRA da de claim tawdaba nauna sajilamba yum ani amasu yauri haikhe FRA gi namada Reserve Forest ki area da yum ama lairambadage mathang hengalakpa kaya marum yawe adubu FRA haibase miyam gi yaifanaba right laiba mi sing da piba ek amanai right laitaba mi sing na su ek asigi makhada claim tawbiga nu hairaduna karigumba FRA claim tawrabaso Haujiki matamasi chalabanina amadi official records su fazana laibanina makhata na dumak takthokane maramaduna eviction ama tawba haibase chawrabasu piklabasu matam sange masida yauriba police magistrate amade ambulance sing asisu matam manghalle maramaduna kanglon kaiba thabak sing asi tawbiganu haikhe mahangna makhata na hai Langol Reserve Forest asida lam khopsinduna laiba se masing yamna leire adubu court ki case mayam ama pending laiba maramna lauthokpa ngamdabane adubu Langol Reserve Forest area gi oiba record sing clear oina bohona re haujiksu ayamba sarukti loisillei masi hek loibaga court ta chatuna haijaraba matung court ki ayabaga loinana lona yadaba sing lokthokane ayaba singna dumak leihogani hairaduna Langol Reserve Forest asi fazana leihona balainga asinasu yamna kanna hona ri haikhe